après-midi. Oh les gars. Ouais, moi aussi. Reste à couvert. Les gars, on avance là ou on continue? Oh! C'est beau ça. Ça c'est beau. Je mets mes jambes derrière moi. Reçu, la piste contourne par derrière. Visu 50 mètres 13 heures. Allô, allô Kevin.
te trompes, mets à 11h. Attends, c'est spoon kill. Je crois. Bah attendez qu'on parte. Non, on s'en va, on s'en va. On va aller dans le temps. Décalez-vous les gars, jouez là hein. Ils ont pas de voir ça. Hein? Tu peux prendre par derrière, ils ont pas de voir ça. Excuse-moi. T'es un peu mort quoi. Ouais, ouais. Ah t'es un peu mort, c'est pas ça mon gars, c'est tout hein. Je suis mort, je suis pas en France. Ils vont se prendre par derrière en fait. Sans brassard devant, je répète, sans brassard devant. Lancez la somme. J'ai fait un méchant double kill sur le teco. Vas-y, vas-y. À droite, dans la forêt, là. Ah, on contrevole. C'est pas à nous? Non, allume, allume. Putain. Il y a des branches, c'est chaud. Chargeur. Toujours un arme. Regarde, mais comment ça pour l'instant? Ouais, ça. Allô, ouais. Sans brassard ou avec brassard? Ben je suis pas avec toi. Ouais. Sans brassard les gars hein. Brassard. C'est bon. Vous êtes pas avec nous vous? Non. Non les gars. Parce que... Et pourquoi il est en train de compter là et personne le house, personne le recule? Parce que je suis ennemi. Hein? Je suis ton ennemi. Lui, il est où? Mais non, mais là, on est passé à 20, il n'y a personne qui t'a outé. Vous êtes tous en brassard, hein? Non, on est sans brassard. Ouais. Ah bah les sans brassard, vous êtes croqués déjà pas du tout, hein. Bon, on a fait le tour. Bah non, les sans brassard, on est là. C'est qui va ça, là? Moi. Et ouais, il y a des sans brassard. On se nous a contourné? Ok, c'est bon. Attends, non. Allez, Les gars, les brassards là. Des fois vous cherchez un mec, c'est là-haut. le brassard en glock, c'est vraiment une pute mon gars. Bah ouais, je l'ai eu. Ah, on se casse. Non, on va se casser. Si, par là. Où est-ce que je peux passer là? Les gars, je suis un peu près. Je suis un peu près à la je suis un peu près. Ah, c'est... Mais on joue. Kéké. Passe. T'es au bas, sur la gauche. Ouais, viens. Fais gaffe, casse-toi. On est jamais touché, hein. Out! Grenade.
ennemi devant. Allez, va. Attends. Vous prévenez quand on débarque. À droite, couverture. Thank you. On peut débarquer? Vas-y, on débarque, Débarquez. Débarque. Allez. Allez, Vas-y, avance. Là, on contourne par la zone neutre. Allez les gars.